Den fin di siman a tuma lugar dos evento cultural caminda musica, color, tradicion y cultura a resalta. A cuminsa cu e parada di lanterna cu ta e parada cu a sende e mecha den e bario di Brazil. Mas o menos 150 persona a participa na e parada aki. E djadumingo a kulminá ku e brindis den e parada kultural, kaminda ocho grupo a partisipá ku hopi ambiente i a desplegá kolor i fantasia den tur e trahenan típiko durante e parada. Pabien na e organisadornan i na tur grupo ku a partisipá. Aldrich Werleman, Telenotisia.